Ngai ko angang Nakoi nama nasagi matam Ngai hak watli Ising take. Ising yamna khoranghe. Ising kita take. Heng chaba nupa sina magokte ising mayam puraga ising thake aina lauri se kaigino. Angang masa Nangdi karisu khangkiroi Nupa sina taibang palda hinglingay matamda Mina ising thakke haibada Ising pithakkhidabagi Mana ising pujarak labasu Thakpa phangdribani Saklame. Asigi nupa sina makutta sak pukham achoba ma pairaga chaklame haina lauri sina kaigino. Hey angang Ay haige munna ta Nupa sina taibang palda hinglingay da Atopa na chak-chage haibada Mahak na pijakide Maram masina Mahak ki makutta Sak mayam mama Pudu na chat labasu Mahak na chak saba phangdribani Hey angang Nakoi nama na chagi matam yaurakle Jatlo Ado hing chaba aroi boin ai wam taga hangjagi. Ngasai makai aina imada wari sarabasu. Imana paukum sumpi piraktre se karigino. Nanggi namana taibang palda hinglingay matamda tauhoidaba maral layba thabak khara taukre. Maram masina nahak na magi matung inarakli haiba phawba khangjadribani. Aikoise kadaida chatkadoribano. Nakoi nama nasana chatkadaba lambi ani lay. Sarga natragana narak ani sigi manungda amadi soidana chatlagadabani. Jangmo Doika mara lairaba mi phatta kaulen amadi mahakki khongbubu chairak pibagi mahutta karigino nangna mafam asida ningaidana laithokliba makhoibu chairak pidana nanthok hankiba haibase makhoina tauriba phatraba thabaksing adu nakhoina saugatpani nang hojik phawba kari yengduna lairibano chatlo Kaulen amadi magi khongbu singbu maralgi matung inna chairak pirucho chatlo Khangbra aduni lamhen bai dudi nanam tatlaga tokadabani Kaulen babu. Ai khoi bom tangak piyo. Kaulen babu ne yadaba. Thabak amata ai khoi matung na tongjararoi. Ai khoi bom tangak piyo. khunshi thadokduna chatkro haina aina haiba matam maduda nakhoina haiba ilamlabadi ngasi nakhoina sari basai asi saram loi
ꯀꯥꯟꯅꯗꯕꯗ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯦ ꯇꯔꯥꯏꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯅꯤꯡꯗꯦ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯝ ꯍꯦꯟꯗꯅꯕ ꯐꯨꯔꯤꯉꯩꯁꯤꯗ ꯈꯔ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯨꯈꯤꯁꯤ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯏꯌꯥ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯪ ꯌꯥ ꯍꯦ ꯅꯪ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯀꯩꯃꯤ ꯀꯥꯎꯂꯦꯟ ꯅꯪꯕꯨꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯁꯛ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯪꯉꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯂꯣꯏꯕ ꯃꯄꯨ ꯔꯝꯀꯥꯏꯒꯤ ꯑꯔꯦꯝꯈꯥꯛ ꯆꯥꯕꯗ ꯄꯦꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯇꯨ ꯁꯣꯟꯕ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡꯗ ꯑꯣꯠ ꯅꯩꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯆꯤꯡꯅꯕꯗꯨ ꯊꯣꯛꯂꯔꯦ ꯊꯔꯤꯛꯀꯤ ꯃꯄꯥꯒ ꯃꯃꯥꯒ ꯍꯥꯠꯄ ꯑꯇꯩ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯣꯏ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯠꯄ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯌꯥ ꯀꯩꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥꯒꯤ ꯂꯟ ꯊꯨꯝ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯃꯥꯡ ꯇꯥꯛꯍꯟꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯃꯟ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯈꯨꯝꯒꯅꯤ ꯌꯥ ꯌꯥ 야! 헤이! 야! 헤이! 야! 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 ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯁꯨ ꯐꯖꯅ ꯐꯨꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯤ ꯌꯧꯔꯗꯤ ꯆꯦꯟꯗꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯑꯩ ꯆꯦꯜꯂꯦ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ 야! 미티봉 미땀발사 나코이다 시작로해 타릭 반토이바 ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯕ ꯃꯇꯝ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯒꯅꯨ ꯊꯦꯡꯊꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯊꯔꯤꯛ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯀꯟꯕ ꯅꯪꯂꯔꯣꯏ ꯅꯪ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯌꯥꯎ 이번 게임이 타이방판 아시다 ꯄꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯤꯔꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯅꯣꯡꯗꯝꯕ ꯃꯥꯅ ꯇꯝꯂꯝꯕꯅꯤ ꯊꯔꯤꯛ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯑꯁꯦ ꯃꯄꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯣꯡꯗꯝ ꯈꯣꯜꯂꯤ ꯈꯟꯗꯣꯛꯂꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯀꯟꯅꯤꯡꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯑꯩ ꯏꯄꯟ ꯀꯩꯃꯤꯒ ꯀꯥꯏꯅꯕ ꯁꯨꯡꯉꯝ ꯉꯝꯂꯣꯏꯌꯦ 이번 게임이 낭디 아이기 이마니 아이기 이빠니 이번 게임이나 아이기 아복비 이마 바바 아마디 따짜오기다막 까톡키바싱나도 한닥 마복심하기디 싱함라로이다바 라만노이나 이팜다 돈두나 레오라가다보니 아이 이번 게임이기 라만 싱함드리 아이 이번 게임이가 까이나바 숭엉맘로예 ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯕ ꯅꯪ ꯋꯥꯒꯅꯨ ꯏꯄꯟ ꯀꯩꯃꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏ ꯅꯄꯟ ꯀꯩꯃꯤꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯇꯣꯜꯂ ꯇꯥꯔꯕ ꯇꯨꯍꯠꯄꯤꯔꯕꯁꯤꯡꯒꯤꯗꯃꯛ ꯀꯠꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯗꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪꯒꯤ ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯝꯗꯅ ꯃꯤꯐꯠꯇ ꯈꯔꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯕꯤ ꯊꯔꯤꯛ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯄꯨꯔꯛꯇꯨꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪꯒꯤ ꯁꯤꯟꯊꯥ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯍꯟꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯀꯩꯃꯤ ꯑꯩ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄꯒꯤ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯒꯅꯤ ꯅꯪ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯎ ꯏꯄꯟ ꯀꯩꯃꯤꯁꯨ ꯊꯔꯤꯛ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯈꯤꯒꯅꯤ 이번 게임이 딱비리바 와펌도 아이 와클 따방 남자들이 마이엑 생나 아무것도 딱비요 ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯕ ꯊꯔꯤꯛ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯤꯔꯨꯈꯤꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩ ꯑꯀꯨꯞꯄ ꯋꯥꯔꯣꯜ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯒꯦ 이번 게임이 미fat다 가울렌 호이디 감다우크레 ꯃꯔꯥꯜꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯋꯥꯔꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ 하 이번 게임이 미fat다싱도 까리기 난토한크리바노 ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯕ ꯃꯤꯐꯠꯇꯁꯤꯡꯗꯣ ꯃꯈꯣꯡꯅ ꯊꯣꯡꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯈꯤꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯈꯣꯏꯅ
lam helaklabadi mathwai logani lao tharik mamagi mathwai yaudra hakchangdu phangnaba amukta thirusi Angang macha nangdi asi laibak kilamdam patal laibak ta chatpa yaroi adubu nanggi nama asidi asi laibak tamna puragani Kari haiba? Aigi imabu asilamda pugani haiba? Madu yaroi. Aigi imabu asilamda pukiba yaroi ye. Angang macha nang amadi nanggi nama nakhoyani taibang panba malem pitribi thadokduna asibagi lamdam maikai ase panglaklabani nangdi angang oibanina taibangda hinglingai matamda naral amatta langjaraktabana asibagi laibak patal tamna ubaya kiroi adubu nanggi nama asidi taibang panbada hinglingai matamda maral langjaraklabana asibagi laibak patal tamna puragani Madu yaroi. Aigi imabu patalamda puba singa yaroi. Madu yaroi ye. Hingchaba. Nang aigi imabu thamnamo. Aigi imabu patalamda puba singa yaroi. Aigi imabu thanamo. Hoy, nupi, nang aigi mang thaduna patal lamdam tana changsilo. Ima! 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 Nang sang kinuo, Ima! Nang sang kinuo, Ima! Ima! Nang aigi imabu patalay bagta po ba yaroi? Nang aigi imabu patalay bagta po ki ba yaroi eh? Iya, angang macha, aduk nanamkan gano. Aina hai krabaduni. Nakhoy nama na sadi, taibang pan bathadok tuna, layray bak asida laklabani. Nakhoy nama na sagi pantung, ani kaglay. Sarga, natragana, patal laybak. Nakhoy nama na sa mapam masida, laytabakak yaro. Nanggi namadi patal laybakta pudaba yaroy. Hinchaba! Nang napugi haraga ay baso pubiyo. Ay baso imagi matungin doon at salanbiyo. Madu yaroy nupi masa. Taibang pan bada nama nasa oyna punna laymin narabaso. Hausikti nama nasa mapam masida punna laymin nabayararoy. Kanade aigi matamanghan gano. Aigi lambi thadoo. Ngamoy! Ay di ay imabu tadok pa sungam ngamoy! Ay sungam ngamoy eh! Ipan kaimi ngasi aina uriba ipan kaimi gi pheba masibu karino ipan kaimi gi hakchanga sagon naduna leiraba phijol singadu karigi damak lokthokliबनो panthoi ba matam amada lining thau ipa ibungona pibirakhiba phijol asi aina adum setuna leirabadi aigi thawai ga hakchanga khaina ba yararoi
Maram asina fizol asi lauthokliबani. Ipan kaimi nachana hanjin haijeriba asini ipan kaimi gi phireb adu hongbiyo tharik mama machagi marai bakti asum tho haiduna nongdamba mana tamlamlabani khandoksi tharik mama machagi hakchangse polhoina ba tawkrasi Panthoiba kaimi aigi wasak ngaktaba yade nang waganu tharik amadi magi mamaga mapaga taibang panba asida amuk purakhini Lairai bakta aigi ithau pangthokpa loiraba matungda ai amuk halakhigani Laining thau ipa ibungona pibiramba fizol ase ngasi aina naphamda sinaramge hayeng inung ngalakpada numit na chingkai hulakpa matamda aigi fizol asina aigi thawai yaudraba hakchangda kupsilu matamduda ai amuk taibang panba asida halakani ipan kaimi Panthoiba nangi na thawyami tharik mama machagi thawai yaudraba hakchanga loinana aigi thawai yaudraba hakchang asibusu tekta kaidana senaramu karigumba hakchang sing asi mangkiba thoklabadi aikhoi amuk ana lairam lendagi malem asida halakpa yararoi ipan kaimi na amuk hana halaktaba thoklabadi aisu isa ithanda thawai thajaduna ipan kaimi gi khongul lirakani masi panthoiba igi wasakni Panthoiba nang madumna tawganu nangi tungi lambi yamna sangli tawgadaba na thaw yamna watli aidi ahan oisilaklabani karigumba aina malem asida amuk halaktaba thoklabasu nang aigi itung khak inarakanu ko ipan kaimi madu ai khak yaba ngamloi aina pamdre haiba thabak asi ipan kaimi na karigidamak tawgi khalibano Panthoiba nangse onthokna wakhal takhidreda matam manghanba kanade se aigi phirol se lausilu Panthoiba aigi phirol se lausilu masi kaimi aigi yathangni Panthoiba nangi lirung ten adu satlu haujik mak aigi thawai lo ipan kaimi aina ngamloi haiba thabak adu karigi hanjin aingonda taw haibiribano ai ipan kaimi gi thawai loba sungam ngamloye Panthoiba matam laisilaktre thillabani haujik mak nangi lirung ten duna aigi thawai lo ai sungam ngamloye ipan kaimi Phare adudi nang nangamlaroi hairabanina ai isane isagi thawai laurage adubo aina haikibasing adudi nang kauganu ko ipan kaimi